Ani thaigo tini bele hambai maru wa tini madam no boni torof theke tei sini sap boni team borongni theke ang gri nu khungkhe tongjamani nu phiaba borongni chobaso goyang ta asama khaigu je agorni bisingte ang nu khungno ragroi tlangnai tei toroi tlangnai nei tei ba ang ani dofano bu boni bisingte tei chubai manai hnai ang belai khe khatungu tei khakjang phangbusu ma kai khatini tini amne 12-13 khan ro kai khna engkai ang tabo kaigani suru ngai thangnai omo kaigani bangai ang thung sap khaimani phangbusu man kha hapang ba khaktei 300 aksuk jora ang roja gona ketabo bono load khlai kare na tam khain nang kha o agar phangmana ne bagai tam khain nang khan lokorone kisa sai khna rade tuma khaigan nang to ang agor to asuk sia kha pat omon poila fast kai nei ba tabo kai gi agorni income ma ha khe apron ang sagi manai je agor manei busu upakaran kha hi agor phang nang hapung ba khak ti man mani hapung ne sepsan na bagai nung tam khain nang kha lokoro bishna nang bule te lokoro ma nang nung haino ang o bolam tin nang o sep man kha ang kagos rok marokha je chini madam ni office rok thangai engke am haike no baro ano nukhung kri ba nei baro ano rogani go bum okharo nung khorok sa kri nukhuni borok te kubne kubma te pasa kri nukhuni tong boro tam ko kasanam jong o agor phang kanyan te ang borok no tak chini tirupura go kabang ma agor no tei as famous ngthaya ya batabok ne ang kha khlai ge tabok no chini madam ni bising tei agor no jotong jogo kaigani go dage phang roja khna nei ge ager ongke kei singna ma haike sisar nai bukri sang sanai bukri sudu labar no simi suthuroi tongu ge tabo borok bai thang sama ba agor go bu nek upakar income source tongu nei ge bono na ang yasa kha agor na ani simke mongol jomatia oro para ke oro tirisa para ni na post office morsora yes de lamra hambai hambai